Cześć, witam Was serdecznie w mojej pozytywnej kuchni. Pokazywałam Wam niedawno, jak przygotować oponki ekspresowe bez drożdży z serem, a dzisiaj przepis na oponki, które troszeczkę przypominają pączki. Są to oponki drożdżowe, tym razem właśnie bez sera, polukrowane z dodatkiem pokrojonych w kosteczkę kawałków skórki pomarańczy. Można też zastąpić je, jeśli nie macie skórki pomarańczowej, jakimiś bakaliami, na przykład morelami, albo kawałkami orzechów czy migdałami, albo po prostu posypać tylko cukrem, pudrem. To są takie białe w środku oponki, które przygotowałam z mąki białej, z mąki zwykłej tortowej. Można też, żeby były troszeczkę zdrowsze, zastąpić tę mąkę mąką orkiszową. Można też równie dobrze upiec je, a właściwie usmażyć z mąki razowej. Są delikatne, rozpływają się po prostu w ustach, a ciasto wyrasta nie w ciepłym miejscu, tylko przez godzinę od wyrobienia już takiego ciasta z rozczynem wyrasta w lodówce. Gorąco Wam polecam wypróbowanie przepisu na te oponki. To jeden z klasycznych już przysmaków z okazji Tłustego Czwartku. Dajcie mi znać, co Wam smakuje bardziej, czy oponki drożdżowe, czy serowe, a może pączki. I zapraszam Was serdecznie też na pozytywnakuchnia.pl po więcej przepisów z okazji Tłustego Czwartku i nie tylko. Przygotowanie oponek. Najpierw trzeba przygotować ciasto drożdżowe. Ciasto na drożdżach świeżych. Ja już mam je skruszone do miseczki. Trzeba je zalać kilkoma łyżkami mleka. To jest standardowa procedura. Mleko musi być ciepłe, ale pamiętajcie, nie może być gorące, żeby nie zabiło tych biednych drożdży. Do tego 1 łyżka cukru. Trzeba to teraz rozetrzeć i wymieszać z mąką. Ja tej mąki sobie sypnę troszkę już z miski, gdzie mam ją wymieszaną, właściwie nie wymieszaną, a przesianą. To ma być konsystencja gęstej śmietany. I ten rozczyn teraz na 10-15 minut trzeba odstawić. Można go przykryć, na przykład tym talerzykiem. Trzeba go odstawić w ciepłe miejsce, bez przeciągów, żeby podwoił swoją objętość, żeby mocno zabąbelkował, a drożdże zaczęły pracować. Proszę, tak pięknie, mocno zabąbelkowały. To teraz można wymieszać je z pozostałymi składnikami. Ze wszystkimi oprócz tłuszczu. Już była mąka tutaj przesiana. Do tego 1 jajko. Jeśli nie macie pewności co do świeżości jajka, to oczywiście osobno. Do tego mleko. Można zagniatać ręcznie, ale można też pomagać sobie, na przykład mikserem, czy wrzucić to wszystko do robota planetarnego. Ja to ciasto po zmiksowaniu zostawiłam na chwilkę, żeby ono zaczęło pracować. Teraz, kiedy już widzę, że powoli się podnosi, można dodać tłuszcz. Miękki tłuszcz, to nie musi być tłuszcz stopiony. Ważne, żeby nie był wyjęty prosto z lodówki. I znowu można to za pomocą miksera, a można już teraz ręcznie, żeby ciasto też dostało troszeczkę ciepła, chociaż tak naprawdę ono i tak będzie wyrastało w lodówce, tak jak ciasto na drożdżowe rogaliki. Ciasto 10 minut wyrabiane, będzie miało konsystencję taką już, że będzie się odrywać od ręki i od miski, ale jeszcze jest wilgotne i takie ciasto teraz na godzinę wędruje do lodówki do powolnego wyrastania. Tak wygląda ciasto, które wyrastało w lodówce, podwoiło swoją objętość. To teraz do wyjęcia, do delikatnego rozpłaszczenia. Z wierzchu trzeba obsypać mąką, żeby lepiej się wałkowało i podzielić na 2 części. Każdą z nich rozwałkować i będzie można przygotowywać oponki. Rozwałkowałam na grubość około 1 cm. A teraz większą częścią szklanki kółka, a z kolei kieliszkiem te mniejsze kółka w środku. Te kółeczka można też usmażyć i będzie to na przykład fajny dodatek do zupy mlecznej, ale można też je potem zlepić i z nich jeszcze raz rozwałkować ciasto. To, co już mam rozwałkowane i powykrawane, to teraz przykryję ściereczką i niech już sobie zacznie wyrastać. Zajmę się teraz wałkowaniem drugiej części i można już rozgrzewać tłuszcz. Mam już trochę podrośnięte oponki. Na największym ogniu, ale na średnim palniku mam ustawiony smalec. Można go zastąpić też olejem. I teraz trzeba po prostu smażyć je z obu stron, ostrożnie wrzucając je na rozgrzany tłuszcz. Uwaga!
Nie może być tłuszcz za bardzo rozgrzany, bo zostaną surowe w środku. Z kolei taki, który będzie rozgrzany za mało, sprawi, że napiją się zbyt dużo tego tłuszczu. A żeby tłuszczu nie piły tak dużo, to do ciasta można też dodać 1 kieliszek 25 ml spirytusu albo wódki, albo rumu.